níor tóú le goil go mé níor roineart ag mu is móir sin nó ar an winter ri sin bhí goilge ag machan winter machan bhar go háige níor tóú le goil go mé tóú ag gceantar gceantar chuáir go de bhío mé idir cahar na más a strún carabán agus níor neach mé scoil leanscoil capilú an bunscoil bhí chuile tú béile ach bhí an mútar bhí sa mscoil bhí ansin san réige bhí sa bhenscoil hánig te mo chuid goilge capilúir bhí teagastíhfuil sa bhenscoil ag an am sin níl léon níl chuil láthir agus tígan cén fá mar níl bhfuilgus na bunscoilné sa gceantar hart tá an chuideann tití go bhí sin bhenscoil bhí na hábhar glámúla chuil goil gan tam sin an sin chun agtí an choláiste ar a garig gomh choláiste alún na múteóra céirisfort agus ní amháinach goilge bhí olaf le goilge bhí ríse goáin bhí éachúáin a bhí agamsa fear álín a fad bhí an rang sin tríhilge agus ní rá na hábhar eile tríhilge agus chun sé de salmanis go nó siar níor láda mar dicléin níor láda mar goilge le chéile chorbéiste goráiste níor láir agus bhí goil an cinint go goilge an bhaigh an am sin bhí caiideán maigh na múte na scoláirí micléin ag an am sin níor láda mar goilge Cain blian a bhíonn sin is a níise tanna go siar sin ó bhaid siar níos ceann bhaid siar seasta sé go seasta ó bhaid siar an thoiste tháinig na trasna ó písin be de fápéir scrúdóí geist os ní róna lehannaí agus bhí ceistení rinceistní scrúdal na nula go bhí an bhí se choisteach i leabhar agam agus chunig be trasnéir agus bhí ceistení an ber se sin múguid féidir go goir mé raith go tamtí sin tá mé cinnte go méach ach ó dá gorbíos cór miléú látáin Johan a goháin ní teáir acu Bhí tóú le agus leid ó ní ráí cargo ceúir sinné sin an córa ré chuma agus an sin dín ag múnú meile lí bhúd mé meile lí a bhchar na chuibe agus bhí bhéú an jazz scoil an cantar an jazz agus gasú scoil na Gaillimhe scoil na móchlé tízin is gom ceúil se go láthir. Bhí gáil gna bhain agus sin chuisteach post i gConamara is tháinig me budíad fra Salach as tá rídhthóil se agus rídcéil sin. Agus céir a sppraig tú cinál choristeach ar fust san éarthar rí sa Ghaeltacht. Ó an bhfuil gin bun agus bar na haime a bhí agam an chúsleis Hastem haftig an Ghaeltacht agus chufús Ghaeltacht agus seosachar mar chuid goilge freisin. Agus cuid den oibéid ar an trá sin ná gur Breac-Ghaeltacht a bhí ann nó an Ghaeltacht umláin a bhí ann. Ghaeltacht Salach Bhí an scoilsaite Salach. Níos go bhfuil córan na scoil sin agus a chorbe. Níl cúra méid faoin na heachtraí is na hochtóidí agus mar sin nach níl cúra stairiúil an bheitspéis an mé sin na cúrá. Well céin an adé ba tá neart am. Ba tú ó hogur se madam siú is gríomh le chorthgad agus ó déanamh díra ba níos mó ná choró máinnig capú ceann. An bhfuil ólas agus faoin le chlárachaí telefíse agus ó radioúna Ghaeltacht go leor chláracha faoi cás na scoile an rá tú éisteach leon. Ní éis mé leis na chláracha a radio ach cúla méid go beandó go lá se. Tá ró so chlárachaí telefíse TG ceir sin bhfuil sé sin chuid go sin saí agad. Níl bhí sé gceist an dul go sa an cartnan sin ag gána atá ag gána dé san achadóh bhí sé dúnta in na pandéime bhí me chundul agus éiste leis sean chlár. Peti tú all an sinseoir tá mé ceapó.
Tána go mar gine dé gur siar a sin éci agus fúsi go leoróris fós ó TG cethir. Détá teagbalí in lo Bríd fan becmenis Catherine Ní Dhomhnaill ring an flór agus Brandon de lap an léirigóir. Má bhí tú tean go lo Bríd ní go man bhfuil ceadachó hí dríide ach sílim go féile atáil an bhíre. Sílim go féidir agus biúgatí sin just a chluisteáil na chláiricha sin óras agus bú. Chlár bheíon fanúcan. Ná cén sé sin siar go dtí pan go me cén blion dó na choda seachtó. Caiime na blianta caiime chumar na blianta dogmens ra sábh seachtó dó. Níhe seaca níocha dó. Seaca hocht. Níidir seaca hocht a cerán. Cuireann Jin me mag na veras Cuireann na dátaí agus na bliantaí chugad a ríist níos crinne. Seaca hocht. Rinne maríon fanúcan. Rinne si gláchlár. Se agus bhí sé rinne Jim fehí chlárach í freisin ach nílas go mar mai fáil agus ar rudí mar sin. Nílas go mar sin ach bheith sé simúlgaid bheith sé ansimú mar daoine caint hí chuir ceisteanna roioine bhain leis an Scoil agus leis tá go chuú boicát orm sa Scoil agus go sin agus bhí daoine bhí an lá leis daoine agus irí órasáil mochólas irí áilmach cin cúise taí lei sin agus bheith sé sin simúlgaid. rin cuma bhí na caiisiad bhí chaithna seall ag múnú blianta fad ag múnú na ríide mBreac-Ghaeltacht Coffin Jig Shilm in mBreac-Ghaeltacht Scoil na Gaillimhe bhór na huibe. Bhí chuú go bro sé an deas Scoil ag múna tréile a bhí me agus just fasti an dulgadí an gCarysfort agus dum híl héin go pasanta Marialler an Gaeilge, bheith an bachónis an gCarysfort agus bheith laus na Gaeilge le daoine ar Gaeilge onglíbánach ó sin a bhíhim agus ó ar nó Scoil an sin postáil Scoil an gCarysfort agus a bheith múna an Scoil an gCarysfort an cuideáil an físe bhí aga me an nám agus is go Sraith Salach na tháinig me bhí folútas a Scoil sin chuir me seachir agus is go gConamara níise. Ní runnar sin óris agam bhí me mBreac-Ghaeltacht gnám sin. Run sin óris agam buinteanta go chorbe. Ach bhí an go me gar go leor an gCarysfort agus gar go leor de chorn agus mar sin agus bhí sé fáil ag an nám agus go me fishing taí ó a fe beidir go mogin a roi isteach níos deach na gCarysfort ní sin na bhéin. Ach nuair a tháinig me an bú me meach ra chantar gCarysfort gardan sa Salach. Nis cearnílas a go mlógas agat ar an gceantar go pidiciú, bhfuil agat animlach mailte agus mar sin heart. Ní bheith mar meá I gána nó sa gceantar go minic. Well, bhfuil an cá sa Salach idir an teachtóidí. Tá go gáil an teachtóidí. Idir an teachtóidí agus an chlocháin. Tá sam se. Ar an Bríd bhór. An neachí tú an bailach sin riamh? Chuí ach ní thug mé beid a suntas don Sraith Salach ach máthir. A go réon cumid cábal sa Salach. Agus an sin tá ó chuad an Sraith Salach cén tú isteach ar bóthar áise pí tú isteach an sin agus tá an chantar tá Sraith an Bríd bhór an deasra an Bríd bhór sléis tú amtart agus tá na títa le feicáil ar híomh an chuig ísí go mai. Dísig máúnti mar bresin bit tul sospíse de go kuideó tá si de branding si an get on móhar mór an sin an bríomhór. Chantar gCarysfort se ban gro de Gaeilge a lá mar fríhanga si cantar sin gotí an láthniuán, cuichas le díhe.
sír sin tá laurín siad gailge sin go léúil inis agus bhí gailge leirtean nuair tháinig agus Salach fuair mé amach go rá agus fuair mé losin bhí sé sagteach go losinál san áit sin iar-Ghaeltacht go mai agus síos a príomhoideacha. Fuair mé losin an sin ar chuma agus bhí mé ag gul ó bhna brug go Salach chuile lá ar rochart. Which mo vi chor agam ach nírúsas mé man vi na garden Scoil agus vi me an tókéidir an rochar tá goni. Réi vi me I monograf agus fuair mé sin réil vi me fá ólis fon Scoil agus go a hána. Hále cónasco Salaigh ní sé waldháí Salaigh agus a Salach. Tu go gasú an Ghaeltacht sin monograf níl sé ach ó cúpla míle ó Salach. Beidir nachhfuil geisteach. Is a réan tan gáhíle an idir an príomhóthar Salach agus monograf. So, míle go le náisiúnta déirin. Míle go le ón móthar chuirméidir an sin agus fuair mé amach gur dúnú Scoil, ní ráisí bhádún de monograf san Ghaeltacht. Scoil a bhí go hálaigh, bhí an siad go hálaigh na crictíí ar go agus cinál mámas na cric agus eisléide le feicáil lehis a roiach go hálinn ar fad. Dúnú an Scoil go ide bhíonn si agus ní me cinsin céiméid gasúil ach bhí rint. Dúnú an Scoil agus trúgú na gasúil ón Ghaeltacht sin go dtí Salach. Tóidir Scoil nua Salach agus na gasúil go dtí an Scoil nua Salach. Bhí tismóthirí in aí, ní heiste bhó go mecht gasún ag gimocht ón gceantar ina ráisiad agus iad ina gcónaí gar go leor an Scoil angar go I monograf. Ní heiste bhó afu go dtí Salach ach bin polasaí an rion education an am ó an cónasco go leor áitiúcha. Agus an Scoil nua bhí daoine an agus chuir os agóir just ní dólam go tháinig aine ónhuiine agus cíidir na duna bechon láid leis na daoine ar bhánach rion socrú tóidú an Scoil agus tháinig gasú ó scoilní áirithe sa gceantar scoilní nachrá san Ghaeltacht. Agus dálanscéil bhí na daoine sin anjas le dé le lá bhí a sásta go leor sásta go maiid go mé Scoilge go gasú go bhórmóidí Scoilge. Níor chuir an éile goil a chorbe. Tháinig na scoilní le chéile bhíon chuma agus seo cuimhnúir mé héil bhí me cuimhnúir Scoil nua an deas go isteach Scoil brá nua Scoil brá bhíonn si agus tá óstá si go brá. Scoil brá nua teas lárnach bosanní ar fáil ní rá ar na gasú siúlaigh an Scoil agus é monograf bhí chuide go angar an Scoil agus chuideile bhfuil bhéidir floch go droch eb se níomhró bhí a tí de deas an Scoil ach inis bhí busateach ó hachtateach go na gasú a hóid go dtí Scoil nua tócaí brá glám nua agus teaslárnach intí agus an bus ar fáil agus bus a bhile an óra na tismóirí sásta go leor chuide chu nachrá. Hesti go fanach ráidir ach níl bhrúidir an rud róide agus ní rá duine bechon taú ló nó rá leis bhí déad man rud ceart ní rá agus bhí daoine eile na daoine eile ceart ó fleasmút an Ghaeltacht. Ní rá éon chúiseach le cornaí mar bhí an Scoil nua Salach níos fearr nó scoilní eile dágadar bhíidir le fágáil agus níor bhain difriocht ó híomh teagask sa Scoil. Ach ní rá céiste bit, ní rá cant nó céiste leid faoin gcuí a mechan teagask dus na gasúr a dág an Scoil san Ghaeltacht. Bhí na gasú sin bhí Gaillimhe Bríomháin chuide go. Ná bhí rá an neirid sin acu gceist ach bhí Gaillimhe Bríomháin acu agus bhí gasú eile ag teacht ó Hailí a rá Gaillimhe Bríomháin ar a leid tismóir bháin. Agus tá sé sin fíor, tá scéal cinál casta, tá sé sin fíor faoin Salach níomháin bhuain mu Ghaeltacht bhna brocha tá sé gardan Salach. An bhfuil tú ná ar háú híán an ceantar insna clic. Tá, se. Tá tú ná ar háú an Ghaeltacht
áitiúil gailgáil áit go láthir mar chéadteanga níl sé sin nach 2000 beidir ón Bríd Mhóthar agus cheantar cinál scotí máchar bhealach insnapnig bí an gailgáil sin an fágar war an gailge an iar-Ghaeltacht. Nes is Salach bí go leor daoine ra gailgáil gríomhán acu agus gasú leo golig an Scoil I gás amáin ceantar Salach bí bert na tSraith an bert acu gailge ón gríomhán acu agus na gasúir teachta an gantar sin Salach an gardan Bríd Mhóthar chuirtar na gasú hí an Scoil nua tócaí agus chuisiínta an gur chuirtar sin in aine gailge. Hála sé sin agus I méasúla takeíocht mo chu sin thug na daoine mna grúp takeíocht gom takeíoch agus I méasúla takeíocht ó bhaine ar an Salach an rá gailge acu a tóidú le gailge. Príomhoide tóidú le gailge. Ó no, déirle bhí wathó. Réim cuma bhí daoine eile nach rá gailge acu agus bhíidir sásta go leor ní chuir leis na éonmúnseoir sílam agus bhí rudí takeíoch sa Scoil ní ráidir a gearán chorp. Bhí rudí bhfuil an raige bra ach just chuiseas gom an chuí cathúla gasú is teach sa Scoil teist a Scoil nua bhíonn si agus ní rá focail bit bhfuil Gaeilge focail bit ce chuí bheith teagas bhfuil chunig sinú go mai caitheamh cén caitheamh a bheith an das na gasú a tóidú le Gaeilge Somália agus a bhí clachtach ar a bheith goilí an Scoil I mBreac an Scoil a dúnú I mBreac. Ní a chuinte bit just chuisteach an san Scoil nuair a scoilhfuil a ráibh déirle bhí gist. Teist a Scoil nua bhí a daoine glacu leis an chóras a bhí sa Scoil nua bhí ar así amach ón mBreac-Ghaeltacht agus bhí ar chuirigh go dtí áiteile agus bhí daoine go meáú glacu le rudaí in san áit nua. Se ach bhí an príomhoide ar an leid an príomhoide a bhí sa Scoil nua tócaí is Salach a bhí an Róm, díreach Róm, gailgóir ó gúchas bheithí á bhí tána gailgeí agus bhí siise ag mónó in san Ghaeltacht I mBreac. Agus ag múnú trí Gaeilge. Bhí siise ag múnú agus bhí si fós ag múnú fuair an post an sin mar príomhoide Salach. Bhí si ag múnú Salach ach is dóigh gur trédhéirle sa Scoil nua is trédhéirle mún siad go is mó ach rá si go leor Gaeilge leis na gasúr. Bres Rosadíli agus bhí clachta aici ar bheith ag múnú trí Gaeilge agus ar gailgóir rá gailgóir gríomhán aici bhí sé nádar aici bhí Gaeilge bhí an Gaeilge ag na gasúr a bhí Róm sa rán nuair a tháinig me dtí an Salach. Gailgáil lá aici go generálta agus béidir nílas go céibéid Gaeilge bhún si go sí teagasc ach bhí gailgóir gríomhán ag cuid na gasúr sa rán. Bhí go leorach ó bhí na hádrangana agus bhí a bréis athú ón Scoil san Ghaeltacht áitirá an teagas trí Gaeilge. Bhí na téirmí acu go mór war in math agus rudí mar sin. Bhí an téirmíocht go lí acu rá clachtú ar lehéid in san Scoil eile agus bhí na gasúr eile ag fólam. Bhí na gasúr eile ag fólam hiigid ar an rud agus sé ringe me sin ná Lorne béise gáhangacht an teagas gáhangacht ar fé tamil mai ach just chu sé intas an dónarm an neiread Gaeilge agus an caitheamh a bhí ag na gasúr san rán agus bhí na gasúr clachta acu bhfuil an Scoil níile béirle gannasáin bhí ag fólam agus bhí béirle in ús an teagam le go leor rinne me ó chud gáhangach a bhád. Béirle is mór dús ó gur dtí go bhacha me gohfuir meach ceachachas is bhí an Gaeilge acu. Agus freisin a bheith mar bhí méid chur óris ar bhd a hála an stair na háte agus chu sé gom go hála sé sin san Ghaeltacht agus daoine tSraith ag géirí gasú a chuineáil áte ráidar agus an just an droch best a bhí Hespóna win idirchus don Gaeilge. Come lo, cuando le steps sa Scoil lá Gaeilge ar couple bit sinné agus sinné an chóras agus tá sé bháin agus bosaní ar fáil agus sinné
Blachigi leis ní bhain eile fáil. Agus í an scoil mna bhra go mai scoil bro sinna uscintí a bhí an chat leor a bhíntí. Well dunne agus de réir chéile a bhí is cinál rud a chuirrá ó indichélik mar an déra dás in san scoil. Ní ó éon lá in ar hochranne a seochamach tá mé go le déanú kulrud sig wega nos nir nachne gamor bashi so tassim men da hegmuna to wega selcha ni mushin a holish terror holish go han no da ra wega de gasrisi vidre to fragri vom nach ro me sulo agus cherni nach ro lehjes nach ro sulo kom lehje khodabe agus chuir nó a roi agus gweig agus béir agus gweig golinnéid de réir héil agus chuúrad go bre a golín á fokul bit faoi éon god bé se anjas agus sois tomid achas meall orú tomid achas de réir a chéile sois. Is sinné well sinné Cuireann se agus bhí chuid go bra agus ar an leid a fe gáblíon agus an sin hánig rangua isteach go dínig gasú óga ón na món ranganí hánig isteach rangi trí hí rangi trí ceir chuid agus sé agam. Rud atá deachar in éonscoil in áide. Hánig dram nua agus cumnam tiismór a bháin a rágur mech. In le immerang agus bei si go gotin se se bover agus einki ach sin han ken skeel na hagel se so hannig kene hagel se hannig si hannig an bang nuisteach agus ni chuirde an mai ach vi grúpa vi grúpa de hisismahorí nua nach ra sásta vi ken scanri go mech agus vi me gus as go béle lo sin a hannig go mar dúse an trí vi er scanri go mech an go ro jakar agus nach ra éonwach inchi agus in áíre sé vi an ná vi déine nach ra fágur an goilge chorbe viidir a géisteach le daine a ra mesacóró agus ra tunkaracóró a ra go a módí an a bheit fólam goilge agus a glawgoilge agus LFM nu daine mar sin an nu daine language freedom movement an raibh ní enmú ní has an cuamach ní ha daine stoí daine go rud a móe ag chur bémar goil agus ag rástoil cin wa tointi cin wahí sin an gud vidrá cin wahí an goilge cin wahí lo go sin go manscoil cin wahí amach sa sin am mú nach béle tá wocho nach postelí agus chuile rud sin an cin an Jacob agus Mudéin vidíine agus is sir an rud a hála a kanswi an jachar agus sasna vi go sasna agus an rud a hála go vis sasna an video up and down in is tíre agus a janko hénako na dini an tír seo na héirní a chuig go sasna féchan rud a hála dini a dag an wed nach béle vi wochu ma hen si go dé noit nach béle tá wochu an dan kinál jagan e gConamara nu a hen to her an tacht dóti sin twist nu a hen her an tacht dóti béle tá wed se ach tóú lei sin vi sé sin kreisiach kin mal mion a vi an agus vi an grúpa seo se an chéú ne chu in aine goige grúpa agus hé hánig ar chogum a chu an aine goige go ddíireach ach tá agam go an sin déine ra meachó ag ceapó gur fechan bhiltarsúscoil sin an ar bémar an bhilge agus beine gasú híle ar nach me béle acu híle ar nach me béle acu agus nach méidir an go le raig go me síú chuda bhí gan neire éidirchas agus I gacha géntatíre an táir a háise agus níúr a lomgarráidir go na chorbe ag iri
a géir an aire rudéigen héno. Siad a vinge er an nead a go dí teachta dála ar dús a géir cóla agus úl sé na ól te gan aire. Húidir go bailí fi gan aire idirchus. Ag an am. An chuoine céin aire. An jamachasi. Agus fuair mellitcher wahi. Now, bhrálam iad a hagam. Fuair mellitcher wahi. Over ansin tSraith in sa saoda húidir an aire tSraith go bheith an aire sa bóga slíbsíogam a rá ní rúti go ráidir dútilm go rá me ag chuir gweil chun cén róstapi go rá an rudri me déanú sa Scoil go rá sé ag tála go gweil chun cén róstapi san Scoil agus nach rá an na Príomhoide sásta. Ná tan Scoil sa Salach sití san gCaeltacht. Ach má tá go rá bé á ráir san gceantar cin si ach mar dús me Príomhoide ag an am ag tógú le gaeilge. I gceantar na Scoil an seochas an siúd. Tá sé cin an scapi mar daoine an seochas an siúd las muiten de gaeilge fón na grop a rá tá na gaeilge ag tógú le gaeilge. Agus na gasúr in san Scoil chula blian bhíoch insin mar comor a bhí ag teacht ó rian na Ghaeltachta agus iad fáil jóntais lawt na gaeilge gus a jóntais get bumta bhí an ag an am. Tá ólas agus bhuisin. Se, beidir fór bhíoch láirithe leachimach agus bhíoch na gas, agus idir bhíad a brásásti, agus bhína bhína samáli sásti. Bhíad a sásti leis an jóntas get bumta agus. Bhíoch na gasú ansásti, hús ansprag út na gasú. Agus na gasú agus na bhínis mór bhí sásti nó díli las mui. Den gCaeltacht rá gaeilge fóilmeach ó sa Scoil. Fí a gaeilge fóilmeach ó nuair a tháinig an tíigeidir, bhí intin mar commas an tíigeidir, nuair a tháinig freisin, chuidir sin cosrúidir freisin, agus deidir lo an de bunta áil, agus idir culhórt, bhí daoine an tásaí. Ach, ag an am céile, bhí sama Cuireann gaeilge sa Scoil. Agus siad na daoine céile fuair an jóntas leis na gaeilge, ach, níor heistí mo go mbeadh gaeilge sa Scoil. An méidir flú. Beidir sásta go bhór, tásagus an chuí táintí. Gaeilge tréimh sé áirithe lehulla clíg go beidir is go céantacha. Lébas leabhar agus bhfuilbinn siad dáin cin sríbann siad písa áirithe agus an múntar ggóibh agus tá an chaitheamh títíú bhí me ar Salach. Fiúla deimlíon an ús ag títe tá an chaitheamh na gnáascail ní Muslim Ghaeltacht. Tá sé nóir a machasach. Sin hára agus an sin ina ní tSraith go gan idirchus agus tSraith dí scríomh agam. Níor hála aonrad, níor is óigur sé mulúgam fi sin chuanúgam go raibh me go le raibh róistepi, sin bhí sin iteach róistepi agus nach raibh na Príomhoide sásta. Ach níor hála aonrad agus len mé raibh ag nóla go gáthangach agus níor éadmod eile a táú le chuir mai. An sin bhí ciigeacht. Bhí ciigeacht a dhéanúir an bhéidir a goilgí teachta dála géirí cinú go mbeadh ciigeacht a dhéanúir cead bhína gasú fólamins an Scoil, bhí sin ceadcilú, bhí sin rééisúnta mar ach bhí an ciigeacht a dhéanúir. Agus hála sé nach rá mé roiáí leis an ciigeacht, hánig an ciigeacht agus thosaí sé sin ag béarlóireacht leo ag pasúnim, huiú libh agus ní rá mé súl ina lehéid híl me a leid go leabhraach sé gaeilge lo mar nuair a bhí me héanana goiltí an Scoil i mó áit nach rá gaeilge leabhart bhí an ciigeacht gcónaí ag leabhar gaeilge líne taobh a tháinig sé ní tháinig sé go minic agus gaeilge fad leis an múnteoir. Gaeilge fad rud nach dálíonn lá an Jumán ní leabhraíonn an ciigeacht gaeilge le daoine nas muist an Ghaeltacht. Béir le bháin sin portaáil leis an ciigeacht ná ní me compórteach ag leabhart gaeilge. So ní bhúin an ciigeacht gaeilge na múnteoir ach an eras. An réon go ní rá me sástaí leis sin agus hála sé go rá duine á radioúna Ghaeltachta sa gceantar agus gaeilge ceol agus seanachas agus údaí a bhí bun ag agus dúirt sin má bhíon éonmúd a chreastí go chorabé gur scéal agin agus chuid go scéal má chun radio bin grachal daoine tá go leis an radio agus
Minister nach ra sé rodíl chuir me an me scéil go nach ra me sóisilis an gui le an tigre nach ú an tigre an tapir gom sa Scoil agus mé géri go go cí nach béle a lá se. Agus go se an scéil an radio agus ní ra an tigre sóisilis sin ar nóid ní ra se sóisilis sin so I an cinál vi se na géri has bont go an tigre vi an agus go mése fui scrúdú géir agus na tiismóri agus chuú hánig sé dút se go díine gcuich agus go teachta dála a géir scrúdú a chuir mo chuidepe. So lean sé ra agus a jere hí na Constitution 90 fui scéil ar fad agus fin tiigeach agus ní tiigeach mar sin mar dhéanamar mútóí ar chorbe. Béidir go chun tigre úr sa bblion Béidir se goúcha. Vi blinti is goline kern os ni han think go chorbe o tan na pine hoko. So a wo an ein gom skrif chor skriven go hastigwem toerist all e chojaide. Du wit ik mór hosker. Toerist omland mo chojaide is al Scoil agus go réchoch sin an da mer sin agam nach mer an kige a heachtraí commission chuir me isteachar sin bí orm 4 milliún scoiristeachas rá go ra me a géri go me scúta omland héir mo chuidebre. Le Stephen kigre reis go heitiúil thugam a chunúil gom chéntá óhád ré cinsi ar an leid sé ví rih an scúdú a chunúil go me sé bon an lá áige seo. Sa sauro vi agam agus hu sé neat óris gom bíir sto go mín go heitiúil óras agus seall áirithe a húskuid ribré a réiti. So rinne sé sin agus mánig an lá agus bhí an scúdú agam a scúdi sé goród agus bhí sé mé bra sé go hí se go sibneach an lá sin ní ra ach létí léir sé gom go kantelir nuair a hánig sé ach an lá sin bhí agus dút sé go meach sé tuch. Toro vi sáúil gom agus go sé sáti goor an to sin húsgom agus go réirinnom. So ní sin ní an tigréiteach ní choiste chom, ní an tiismóí choiste chom. Hánig ché an efrin sin vi sagad vis hánig sagad nua hi gan áid agus a ví sponna gro an gCarysfort an gConamara tá bailché monogloch agus tá enim le chuid thosagat an tíir seo bhí animach ar na párcin na gurt na garantí tá animach ar na bailché I monogloch freisin ach go mí monogloch ar an gceantar díonáráta sa gCarysfort ach bhí sa Scoil dúnú an Scoil agus tu gona gasú bu Salach agus an Scoil úsáid mar onad efrad I monogloch. Okay, yeah. Dígan tú? Tegum, ja, agus astroningue, vi astroningue given a Danish sin agus astronelle sa Salach the amon agus vi go astron sa Salach majin jedone agus vi astron the wine in monogonok. Vi astron the wine in monogonok. Some people go astron an donok in monogonok freshen. Uwan agus dafi we an sin goji I je sahan no honig an tafu sin I vain goji I je sahan. So vi sin tatilor Sanija Afrin Gaelge is the Afrin Gaelge in monogloch agus we go Afrin Salach radon agus sin vi dini sosile sin honig sagat nuan sin agus Dúchil dúchan an alton dúchil pe alton vi monogloch dúchil again Afrin monogloch agus vi se go just kom coach the bouwt an mar altor agus vi le siochan fade sin hier an sean siochan bin si fade agus echan medine ó Náisiúnta Januar leiden an goisteach an bin si gáin sin ra sé monogloch den Afrin agus the Afrin an all had been to dúnú an Scoil the an Afrin an agus honig an sagat nu seo agus sagat ó fresin honig session agus dúche nachrá se lífa inhilge agus go bhór móg se anhilge agus go neal síirecht go bhéidir chéile Afrin I réhilge ach go me choín cuasús le béir le go ddí se. Mar sinnéir dús agus ní mór an Roman an héana ó faoi agus
níor hahan sin níor an bíí sástaí go leodaine nach sástaí efran a bhí an agus bhí an tradiisiún sin go gan áit sin gan efran agus lena a rai ach sa deire bhí sé léir nach rá sé déanúíach a bí chuir leis an méid goil go bhí san efran. Efran bhá hanga ach fiú bhíoh sé chuirtúsas efran le uman nó nach rá gáile uman í méle go ús leis an efran agus beidir rá leis a áneahar se go rá rodí bíidecha áneahar ag gan deire ach fír ban. Táidir go léir ach bhí líochtaní agus am gom go rá de bíoí gcuilge agus bhí daoine san áit ag léamh be an gcuilge chuir leis an efran ag léamh na líochtaí i Ghaeilge ceas go leor. An dáléocht a bhín san efran bhíidir sin á léamh i Ghaeilge. Chun mar a géir sin éar chun méid gcuilge chuineáil sin efran. Ach las mis sin ní rúsáid an sagad gcuilge ag an efran. Agus ára sé ihe bháin se bhí an ní rá mar sáí agus óhfuil me hiige na héige agus dús me go rá mar a súl go meach Ghaeilge agus nach rá aonú chun tí nóhéon ó hiige efran Ghaeilge agus go rá sé chuiristeáin hánig an agar bhí se an bhí hástaí agus ag an efran díocha ní sin taréis go lá leis taréis an efran dúirt se le go gona fan go heistí bhfuil láslín agus se aníide béal bhí an egur se aníide béal do bhíine sa rá go rá sé ná mar agat agus nach rá sagad rí bháin dantar in a rámar agus go tháinig sesin agus go rá daoine choráis go mórgó agus seom se. Chu sé túsa sin efran an níhe sin a rágur sé gorá an efran honríine honnaíine din is spréad a radio na Ghaeltachta a d gin sin spréad. Radio na Ghaeltachta bin tústa sin efran agus tá rééis an efran sé de béal goin agus níhrá ré dána bhí go lódíine an efran an níhe sin agus ag an am sin bhí go lódíine go gan efran go réalta nach le táló éis go lór ní cháildí efran agus handíine dos agus bhí fearmáin i mna grop fear óg sin san ceú leis ach tretar sé agus ní glach sé leis an ruí an sagad rá is se glach sé leis goilge bhí an tefran agus binne bhí mhain agus glach sé leis ní ra sé sostí lei sin agus well díar lá si be an dom ar san sagad agus is fear sin dana í béle leis ag cuiú leis agus ag géir an síle dhéanú go bí a régó agus go né chu ar a compót nach béir le sé na lá siblam. Agus gur bhí séúirt me go lá me goile leis gur ní béle lá me leis rééis an efran agus sé dúirte á chuir tusa scían anam dúirt selum mar gur ra be gomór ar chun na Ghaeilge agus is always in way good long radio shared radio agus a raw nach ra mar sáí leis a goí ra an tSraith san Ghaeltacht agus de ra an tradiisiún Africa ag gan seo nach ra bíí sástaí agus sin heb sé sin puit so in the year sin an saoú bhí an bhí le de sí agam so Scoil an gceantar agus bhí se go hn sin ar go meáirtí marún gceantar. Bhí anúig nach bhí ní asúna chu gcónaí ach an níos rís just chunamara agus se an loch agus teo agus nírónir sin daoineán agus an gáhainráid becha a bhád ar an móthar agus drachóir é freisin tá an bóthar níos sánis ach níl sé bhd ina cúidir nuí an príomhóthar ó Gaillimhe go dtí an plachá bhí se andana bhí an arbóidíocht bhí sin hána sé sin cúpla bliain ó hin tá teamh sé ach bhí drochmhóre agus bhí a récommend dágna bhéin an tairí bhí na gcónaí agus duine bheith de sí an tairí agus nuair a tháinig mé reis bhí 8 sé níidir 8 sé nuair a tháinig mé reis bhí ochar tí bhí teachar híos agus bhí an tráthúil go le John mar bhg na daoine teach nua agus
dogad an seanteach agan sé hís. Fuair me an ochar á gcónaí fácha ag muintear tína dtíine go loanteach. Fuair me an ochar agus dúir lom bhí crinú sa Scoil agus séar dúra bhí an sléir fleisteach nach raibh na dtíine go le chuir na gasúr thugamsa ag an Scoil. Agus bháin sé sin siar an mhór asam agus bhí sé bar go leoníir bhain an tear seachtaí san Scoil oscail don Scoil bliain nua I dús na seachtaí sin. Bhí seans aga mar réon chuma na cinntíine an neachan ag an Scoil nó an neachan me chuir le fáil amach an ráin scéal 4. nó rian níl me cinnte. nach me chuir le fáil amach an ráin scéal 4 a bhí cléisi ach déir me mas na bhéir. A bhíon chuid nuair a chuil me an Scoil fuair me mach rá sé 4. Ní a tháinig duine a bit Gudí mar rang, agus bhí na gasúr bhí múntar eile sa Scoil cúntar gasúr níos óige nó rang níos ísleici. Chúidir isteachaici, bhí na gasúr na rang aici. An meis ná. Céir ceap na gasúr bhí sin. An minister ná, ní rá. Tá me ceapú nach rá na gasúr aici ar fe tamilach an irid. Tá me ceapú nach rá gur fan idir líg Somália an Scoil agus an sin rinne sin tíran leis an 90 órá nach bhhain bhaint le ceist na Gailge a chorabé agus chuir de réir chéile sin chuir na daoine na gasú hici. Chuir na daoine na gasú hici ach níochar ar gasú fugam. Agus éad a chora. Kinsi go gur múnta príomhoide go seach. Béidir go rán ranganí eici ar fe tamil. Sílam go rán na gasar gul hici agus ní bhhaine mórthómra. A chu réfi taréis lénta sír na sauna, bin man fóbar, taréis lénta sír na sauna kinsi. Láháin hánig, so I imagine de lón, láháin hánig múnta príomhoide ag an Scoil. Stoi gur hamansi hen gan Scoil mar bhí bhean me go hafti tos na gasúr gan Scoil. Annig múnta príomhoide, se mansi hen. Agus is seachné bhí siomra breise. Se smúl gur hára sé mar sin óhíh an irganmh dehuiig an déanamh a bhí an Scoil. Bhí 3 siomra rangáin. Bhí mis sé siomra bháin, bhí cúntar bhílum I siomra eile agus bhí siomra fulah bhíoch níos mó gasúrán nuair a tógú an Scoil ar dús bhí siomra tógú an Scoil le 3 siomra. Bhí siomra eile agus bhí amán agus bhí rang sa siomra sin freisin ach ag a bríte seán níd gochta sé bhí an siomra sin follow. So isteach leis an múnta príomhoide chu dtíon siomra follow agus na gasúr go seach bhí an mar an go dtí sin isteach le hici. Agus lean sé sin a raibh ó an bhríonn sin, an Scoil bhríonn sin, agus múntar príomhoide go dtíon si ach dúró go raibh si ícrí ag na tuismitheoirí. Ní ríchar múineadh go sí mar is duna príomhoide bhí sé postí go príomhoideach ag na tuismitheoirí ag an mór banistíochta. Ní bhfuil sí ícríocht an múineadh go cinsi agus níarna sí gan airgid. Hánig sé go dtí an Scoil agus leantar sin bhaid go dtí dearan na bliana agus ag an náma sin tégur sí príomhoideach bhí sí Scoil bháin leis an múineadh Scoil Náisiúnta mar go mar chuig an nám I mbun Scoil na rinne éideachais bhí teas lá nach ar fáil aici agus ag na gasúr sa Scoil sin ó rinne éideachais agus deontas spátíd ag an mór banistíochta chun an teas a cheannach. Bhí Bosanní ag tuaid gasúr hici, cé go múnta príomhoideach a bhíonn si agus mas duna príomhoideach, múnú príomhoideach, ba cheann nach sin máid príomhoideach. Bosanní ícrí ag an rion éideachais chun na gasúr a thuaid hici, agus bhí go rud ar go le raibh mar sin, agus ar nóid teas, solas na lefris an clós ag na gasúr, chuir na seirbhí si go léir bhí sé mbun Scoil ar fáil an sin in san Scoil is Salach. An sin fuair mar amach blianta ní sin bíúgait éireachtáil chlárachaí áil faoin scéal. Fuair mar amach gur chuir an a táirnig. An a táirnig generálta I núl don éideachais go raibh sé sin na dlí.
Ishe nach weet glacul sin go ra an dal banisteochta genod biu fistrachani in a sin go ra se sin in rilachi glan in well nor Germanized glan in rilachi na rinne education agus a stoi dli kin sin a tauni the on Beidir go an had education cóile ón tádi stoi go mar sin a háda se ach nach ra se cadiag go mech a húd dead a chuir leis go mech cinsi glan ach den se ra ó vína sauna a lénta sir in a sauna dead a fóvar gotí dead a fóvar optu sé gotí sauro a skulvín gotí mehev optu seach. So in the year sin réiteach an sin a further an scéal idir an bhínéidir agus an INTO is mó a BT go agus dóid bag an stíocht in Scoil nó as í an INTO géir réiteáil hochrítar gorceat mar cheart mar réiteach dóid mar réiteach Salaigh nó réiteach tí a ré come múntóir cálige Múntóir ará ahantas an bhín education orthaí. Múntóir cáilige a chur gotí an Scoil, gotí an seomra sin, an seomra áirithe sin, átar an múntóir príomhoideach. Iste chun chun mar amsa úna. So bhí sin an neamh pachínta. Bhí an rud a fad an neamh pachínta. Stairúil ar nói ach ní rud róhathe. Múntóir príomhoideach a bheith is Scoil na bhíine education a bliana agus an sin múntóir cáilige ícríad an bhíine education chun mar amsa úna agus na dtíine na tismóí ar stad. Agus lean sé sin a rai ó 87 gotí gur dúnú an Scoil. Dúnú an Scoil i 1991. So sin ceithre bliana bhí si ag múnú bhún sin mar rang a ceithre bliana agus nuair a bhí siise an ní ra canse bithe gasú chugam mar bhí múntóir eile chun na gasú mar rangsa ní chuid gasú féin ach mar rangsa a bhúna bhí siise an agus ben si a rai bhí posteici in óg has na postbahí pu sé post sin sa Scoil. Teascalór lean sé sin a rai tá sé simúl ceann gur i méle múnsí nuair a tháinig tíise múntóir agus bhí Gailgetí agus Laura mar goil le chéile gcónaí mar bhí goil go waitheici bhí goil go waitheici bhúd nach le goúir múntóirí látá nniuháin. Ní tógus an ghiltochtaí ach bhí múntóirí aici rá an tólachuir an ghilge agus bhí goil go waitheici agus bhí sí sochchamasach an rangaí múnú trí goil agus tíos a méidí ar an gáisí go le múnú trí goil agus ní ra sí sásta fregra díra chus gom áhar ba le múnú be go meach sí múnú ceolach ní ceola bhí geisteach teanga so béle bhún si trí béle agus an nóid bhún si vínscoil de bhil mar an néantar is na bunscoilní bhún siad agus dan si seán as bhí si fácaí agus nuair an sin dúnú an Scoil. Sin deire hochrí an bhíine education go nachbogtaí is seán hiile. Deire cúntóir eile an cúntóir eile bhí a Scoil nuair a chuir níos gotí an Scoil. Deide si seas fu si pinsin lua tháinig si machar pinsin lua deide si as lé. Agus Jimmy siise agus bhí cean sin ceirdaíonach na tismóí leis na gasúil bhíagóil hici. Agus ní rá an bhíine education sástaí an sin an múntóir eáil eile rá mar rangsaí ó rán níos fuide. So is dói bhfuil siise se bhí panel ag éist bhfuil siise post ar an panel dearí bhí bertlamsa Scoil ag an am sin bhí mé héin seomra cholah bhí an cúntóir bhí an nuair a tháinig méid an Scoil bhí siise go le BDS bhí an duine breise tháinig isteach sa breis bhí scéalfátíí go mé choirí imacht agus bhfuil siise post ar an panel den bháin a fin sin den eile fu si post ar an panel céir an bhíine go le déanú leis na gasú an sin séir a bhíine ar ná idir chuir go dtí scoilíní eile sa gceantar.
Vi kuide go gober business ismóí ví wa go gober sa glochan agus go an na gasú lo vi sé sin fellú nach go ein choma mar nuair vi na gasú wall an Scoil nuair vi an ráscoile hart íach ví ismóí áirithe Somalia vi gober sa glochan so vi sé fellú nach go í de horsfit an flochan ru vi génti ako so roún an Scoil agus iskuti an flochan hobber loid agus vi an all van de hoogskool so is a glochan goedie go si heen de chacht wel is het nona hoprin is more reden kom de gasser goedie skulline se die niet fuide wo ons was Salach ach tegur roen an winnefish an skuil is Salach die ikolo de reedli teskoel bon educatief nog die ikolo Deise hoogskool educhus chur fáil sir national goil agus go den Bosní fáil. Agus vi testil vi torasní skudile dénu ag go leor acu muting an goji skalne vi pese fade achar wani fudin an Salach bohu ach sin hále Jimmy lo Jimmy kuko ser idro an kruswo sin chachtoti agus hu kuje elle ako gudi Scoil elle o idro hána ach ní hána cashel a hol cashel Tá cool tá am cashel Níl seanna cána níl seanna kuje ko situation agus kujelle situation agus dúno an Scoil agus an sin tugu posting is sokru gon an sin gomnach postagan se Scoil an Ghaelach scoling na jingalle agus sin hána Special. So mar sin céigar denú cánaska an Salach agus an bun na gnucks na seachtóirí dúna an Salach in á behain níor war sé cuaig de glína nó mar sin na Níl me cinnti tenvin skrihar wall na Scoile na me freschen. Me Scoil nua. Scoil nua agus bedúnú sin san á. Sinné nuair nach ra na tiismóí na gasú choiki sin stragra Euroch an win education an Catarpad agus Scoil nua a dúno fragmentáku ná well nu nach ra na gasú ag goligin Scoil ceile a déta. An rini héno no nach ra tiismóí sáste agus an sin an NTO sin leisgel ako nágar lenne raile an kinál choras a diako an múntor a vi i ma áid onis go mech na dini an a heachtar hocrú agus vinniuíireachtaí vinniu go loíireachtaí idir esbog home toáiltí benachtéile an doctor chasaí idir esin agus choú idir gááíisteach. Agus vi kunn goilge tíir go sin idir goáí cheapú chun heachtar hocrú agus is be na hánig ar hocrú hí amán agus síle mar gur le chafta ar hocrú as sin si deile no go tiismór is si ríist agus dú no nach ní gullicur mar hí sé geiste mé rís gasú réidir héile techt tugam ach sa deire níor ghlachar le réitir chuú rís ó rís Túri mé éagsúló a chóir íireachtaí a heachtar rí go leoríireachtaí a heachtar hocrú agus hánig an tá despol chun lásló vi trinner sa Scoil vi sena géri as ghuiisiarm de go hi gehéin go méige as vi se go mór a géri agus vi alsni sa bápéir fui mu a dúse gur mai cheas go mech éidirchus nach mech esentas go mech gasúr sástí árá éidirchus i géis gur sibnis go mech sibnis i gceantar mar sin agus vi mé totáir an síl agus seachas achran agus gomór géir agus bhil se góibh ag an glú a heachtar hocrú éigen agus go mar wahil ó héin agus leis an gceantar agus scuileún agus mar kin réiteach ó bhád siar a bhád si an tainas level anád hopla me go likin go teich le a bheit hapu méle
agus ón túsús me nach stúrin ober walju go I ngéilge a chorbe nach me géiste chorbe nach me injachtas a le sin agus mas kinál choréiteach nas na tSraith I mBreac-Ghaeltacht agus gemein ag úsáid goilge mar hanga kinál hanga Lawrence an rang agus ag víú rudi tríhil agus ag lausú general an rang tríhilge agus go véidir is tSraith agus me go hangus. Go mór leis na glasú óga an tríí ag teachtugam ach is a Scoil bhí rang sé an tús bhí rang sé an rang sé sin a dog an Scoil Gaelach I mBreac idir rá ní go sé rá mé tigin muid tá sagin tigin muide idir rá sídom agus just bí se an agus ní mesú leis nó a choáin mar príomhoide nó fu me post ní mesú le feid an Gaeilge mar sin an chorbe ach a ré komme Cuireann an bolos chin sa jere spari a dún an Scoil sin cean agus má hesin wit Bhí is máirí an ceann dáin nach raibh ní raibh siad bhí siad cinná stobarná an ní siad géirí an cóiréiteach á imseú nó aon rud. Céidir sin na tiismóirí be? Se ní hasú weithú so is tá ar cóiréiteach bhí siad géirí an aon tangachas seachas an dá hangachas. Well, just de bhéirleach sinné go ddíracha. Ní rá réiteach woho, is sí réiteach. Níor festi réiteach woho sinné. Ní rá ar sáí agus ní rá ar goil ag an am sin glachu le réiteach nó le choréiteach chorbe. Si a hesti woho ná. Ní rá ar sáí leis an bhil bíidir géire bhí sé sochiachu go gur me sé an Scoil agus go méach múteúr eile sílam an trí sé ráte an am freisin agus is for a hiistint gur fire gur a géire go dúchach an múteúr breise sin a bhí íclí an rinne an múteúr bhí cáí go hefiúr go dúchach sin I máid agus go méach siise mar príomhoide an Scoil agus go méint iníos an áid. Bíidir géire óme chu áitebé ba cumló ach go náhann se as an áid agus go gáach an múteúr eile a múteúr eile a bhún mar rang go méach siise mar príomhoide an Scoil. Agus ceir ceap na páistí faoi sin cai go raibh sé cinál aisteachtas na páistí go raibh. Bhí na páistí bhí na gasú bhí mar rang bíidir sáí glóla a caihí gasú lecu le rudí atá tiismóirí géirí dhéanú agus lena a rá a ggóil gotí an múteúr eile in san rang eile agus sa glós nuair a bhíidir rang bhí orm sin asúla chorá gon hinisiú nach dáloch timpis nó go a bé ag am loin bhí me bhí me ag fedárthó agus ag siúlthe ag chuile lás ach ní sin bainte acu lom bhíidir de chuide go dána go leo táí bud mar sin freisin ach go is mó just bhíidir explís a glós agus scoil isteach an múteúr eile scoil bhile dúchach an bus ag puinte am ní ráidir bhád sa glós nó mar bhíoch an busán gus imimi ar lo bhile. Bhí cuiide go bhíoch fácaí agus just vi sé cinál Jackar mar ní an bus an idir lí de hót hí bus viidir tatas as cceantar hí scapi go agus is tróni chuide go tró flochan chuideile tró is tró an crusmóchar agus chuide spon as ní rá an bus gol ní rá na gas gol isteachar an mus le chéile ag é an chuide go ag gin mocht solin agus chuide go fácaí glós na Scoile go go an bus a ras ríist. So I can sinné go bonus. Louis tú an chunran sin mar chóisiít an éile goáil ar ná bhí gréascún agus insin ceú le freisin an ná so is taú le. Ní me anú freisin go ráhaid. Gréascún taú le. Bhí ar chuile bhealach a déitadís ó taúocht chuile bhealach ach just lean an príomhoid bhfuil na gasú nó nach rá na gasú sa rang ní rá éon rud agus dag sé sin an cóchtaigh na tiismóirí agus a lís vi cin alcóóirí daine cansló dúirt ó is agus sé tá cócht sa mór lába atá sé agus chuir just ó a gcóir nó nach
bhfuil sib sa sásaí na gasar de Scoil, ní léanú go féidir le duine bit eile dhéanamh faoi. Agus dag sé sin iad gur híladar go meach bua omlan acu agus nach meach deachtas a leid acu leis gur go bhéitrí gasú chu thugam nó iad a chuneal weim agus ó híladar go méidir sin an múnta sin áil ní dólam go rasúil go múnsaí an Scoil. Híladar go meach go nursing cuatach go mandí semach an rud a bhíhaú gan stró bit go gur an mín an múntóir eile sin i ganistar Scoil agus nach meach caiinte bé faoin ó go bhéitoch sin an rud go thomlan góid. So rinne sí cin á botaún an sin a stá mar go dúnú an Scoil an sin. Cháidir amach mar cháidir amach tá Scoilin úsáid mar cinál réibh ranganí réibh scoilíochta níonra cinál níonra cinch. Rud atá go maithir a leid tá sí úsáid agus tá teascaní onas nach dití sí as a chéile fergan a bhtá nó agus go bra agus le haid sinní heirdói crinú inis a ríist ach a mucin áit mar sin ní bhín an irid sin crinithe. One an múineadh agus úsáid anmhaithas one Scoil na Gaillimhe úsáid anmhaithas chuidir ranganí ar fáil sa níe ranganí éidirchas sé agus a bhd a deiste bhuiine an olbachána dhéanú chun céime bhaintach rud a bhí go híntaach. Rud a bheith go híntaach fiúd a mechan Scoil in úsáid a gaháin le gnábhealach ach bhí sé sin ar bun sa Scoil ar fe blian agó ach níl inis níl le fada go blian agó rééis an Scoil dúnú ach tá Scoil anna de Scoile agus de chustas i géiste chu bíine máán agus mar sin níl sé féimó ach ag féimó mar cinál néanha ó tá hús os cór doris na Scoilin is tá onid pobl an bháma atá chuir is úsán is cynnig mar onid pobl. Se an bhachamid sé mar sin in jo? Se cinnta, tú an léir agus an sin ar tam sástí chuidir le gon ólas a hóscuid faoi agus bí an go lom má bhín inú eile wit. Cinnta, boi, má tá aon pictóirí at sin go má féid á scuil. Ní dóilm go bhfuil, níl mór na sin agam a chorbe. Agus is taide tá géist agad i ceann an bhéá éon si gom fao sin. Well, it's do lewer was at buniu go gweasgun le nagri the shaft out tree agus boin quaig go kumar and sin fehe tree so near Gaillimhe an made umland do is the high tide the high lower lewer kumar voice sound on blin hogan it's more bunu gelskalini good dear beidir go mai slíbadar thugam agus just bhí anbes agam ar an agriocht agus ní ra mór an déitri sin dhéanú ag an nám ach a rá go rá takeíocht péir a déitri sin dhéanú go rá ar sástí dhéanú mar hon. Se. Le ceann take leor. Okay, Bríd, gur mé maith. Se. So fhui láthir fágamidé tá súla agam gohfuil tuiscin a gínte agus sin éintach, bhí sin nach chuil sé simú go an na gasraid fáil Georgetas leabhart na Gaeilge. Sa Scoil ach níomhach marach go rá an Scoil sití sin Ghaeltacht agus sin go fud me mar chun tú scríb me gan riine níhe chuil go riine Gael riine Ghaeltacht chun a bheith cinnte faoi. Obviously, agus sé an trua agus cinál ní hiiscint an tábhat amhain le teangachaí agus an gcuí go nacháhí tú an béirle má óla bhíonn tú teangaide. Sin agus cinál meón agus agus bhín gúidir mó cóirlóirí daoine
Dini I chat nach Robin Wasson Welga. No the dini mar sinan agus ikinol an tahibig dini mar dos me dini the dog of the econom ni postini ni over le fall. After I can not know the Hosian Fingers, the Quays colony, one of food in the cheer, the problem by Pancham they should call Louis Salach, we should call gConamara, Scoil be sitching with August in Orchard, garden children, you hadn't children during Kinchi in the Balche, a food in the cheer, the Quays colony, Augustini Agiri, a good classical Quays colony. Keshagame Karen, who Quays colony. Will she need more than Hunchful? Is Christian more than Fuhu will on force be going to go around or will she teach sheer? No, she teach sheers or she can on way the hen show the Cuireann who could glean and it was a fair hochtóidí and we're the court on Ryan really can you a shock then it's saying stacker the Hishmahari. Yeah, I thought she needs stacker in this Scoil 101. Shafasin an doilat goil an sim céine dini in Wales educhus. Cuireann goil when learning in the pub of Breac and the survey and as quite a hard go hard a fehicuig fan gay go quaig fan gay a corrupt basti go gwes go and that. The quaig would you quaig as a j a dog saucy. Sure. Tashin go mai. Get the gap and go with the go. Yeah, Gaillimhe got feared on road I don't know question on Salach or near the hook fan gate a fall carchin in Arnhora so tabarn old war. And could get the toy fall I fall on cad a nation. Sure. Test will not really ho Jackershin going on it. Sure. Toshi de call kunstach was calling any machine. Ta. Oh, like more no idea. Agus Banche and do that got an edit on lock nor Nadini told Gobert serene education. So on chorus of stoke and sure. That's an issue giri Ní hégan siad gur múineadh is atá agéirí agus tá cumáirte seo dus cceantar nua fórbartha bhíon an Scoil leis an líon is má tSraith fáin siad an Scoil agus fágtar an Gaelscoil an sin ar an gceann chuid sois. Agus is dói nach go joid Nadini Tatini or Hinton of Nadini on Ukraine, Berla Tower or Shin Agus Beda, sure. What's a 5 minute bunch lesson freshen, Gamor war again for good for them, where it goes Igiri or the corners, you thought how reach was in on Ukraine in Oston corner, I was holding it on Lua. And go to snow. Agus well go general for the cheer ni chuidoise le chagus na Gaelgens na Gnáiscoilní. Ní dóna Ach dinis is an gCarysfort ma chudnin si ar an rank nor an garmán níl an education an re-education na tíre sin níl si de gol a garú an tanga díirech Teshkur will dini tapisteach another Google. Ta Jaffar te banchlish kinchi agus ni rode that heart to be shit of Lee nach an ered kinchi agus for moe sheets valachele teki dini gwildran on nachul bear lako agus Gwil changa chuile agus full moil full moil sheet an gwil kinchi hikin gwil bear la tamat a gwil cohin she gwil jafras di hyn can talk mes lon agus